Matthai dal 13 caang linak in ka rel lai. Thlaici vorhtu bianabia ti si. Dal 13 caang linak in. Aa thawh i thlaici vorh ah mipa pakhat cu aa thawh. Lo chung i thlaici cu a vorh tikah a cheu cu lamhril ah an tla i cu hna cu vate nih a char hna. Cun a cheu cu vawlei tlawm vawlei tlawmte lawng a umnak lungtamnak hmun ah a tla. Vawlei kha a chah lo caah thlaici cu a kheu zau. Ni hung chuak i thlaikheu hme tete cu a hun emh hna tikah an hram kha a thuh lo caah an car zau. Cun thlaici a cheu cu hling lakah an tla, hling nih cun a zual hna i an ṭhang kho lo. Sihmanhsehlaw thlaici a cheu cu vawlei ṭhatnak ah an tla i a let 100, a let 60, a let 30 in an vui, a ti. Makha thlaici bianabia sullam kha kan Bawipa Jesuh Khrih ṭhiamṭhiam nih dal hlei sorry caang 18 nakin a chimmi a ummi cu tu cu ka rel ti lai lo. Caang 18 nakin vancung pennak kong he ai pehtlaimi thlaici kong a si ti kha van chimmi a si. Tuzing an hmanthlak pakhat piah kan duh hna i cucu an van kan piah piak hmasa ta lai. Tilum tilum beel chungah arti le alu an chiah. Mirang ca relmi nih khin cun ve nan van theihthiam ko lai dah ka ti. Arti le alu an chiah i arti cu a chung ummi a nemmi te kha a khal i a donghnak ahcun a hmin i khal lakin ai chuah. Asinain alu tu cu a chung i a rak hakmi kha a nemter i a donghnak ahcun hmeh khawh dingmi in ai chuah ve. A tilum kha cu ai khat. Asinain a zeidah ai dang ti ahcun ve arti le alu khai dang. Tilum ciocio si ko zongah, titlok ciocio si ko zongah a ngeitu a arti le a alu kha ai dan ahcun pakhat a nemi pakhat a hak. Le vawleicung kan nunnak ah hin an chim tawn ṭheumi cu kan tonmi thil ai khat ko nain kan lungput nih kha kan tonmi thil kha a ngeih tiah an ti. Motor a rawk lio ah hin pakhat pa cu a a phung si ko tiah a ruat men um nain pakhat pa cu a bantuk motor ka rawk ti lungrawk ngai in ngaihchia ngai in um le motor ka rawk i an tuar ning cu ai khat ko nain pakhat caah cun thih ai tim le pakhat caah cu a phung si ko cu motor ka cu rawk phung si ko tiah an um le cu pahnih cu a lungput kha ai dang tiah an ti. Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi thlaici vorhtu bianabia zong hi cu bantuk cu si. A thlaici kha ai khat, a tlaknak ai dang. Le cu a tlaknak cu a fawinak i chim si ahcun nangmah na lungthin ngeih tu kha si. Nangmah nih ṭha tein na pomhlawm khawh si le nangmah kha vawlei ṭha na si le na pomhlawm lo si le hling lak tlami hna na si le na pomhlawm khawh lo si le lung cung i a tlami hna bantuk kha an si tiah an ti lengmangmi a si. A thlaici ai dannak a um lo. A tlaknak tu kha a biapi. Thawngṭha kan timi zong hi a chimtu nih a chim ko nain a ngaitu le kapin zeihmanh a si lo ti nan ruah ahcun zeihmanh si lo ko. Cun ah mihi cu ziah ṭhat dawh pa si ko tu ti nan hei ruah si le a ṭhami nih khat zong a va chim a va um men phum ko. Sinain a bia ai khah ko zongah a ngaitu le kapin a biapi ti kha cucu an chim tawnmi si thlaici kong he pehtlai in mu. Voikhat cu ka han ka chim cang nain ka nolh la. MIT siang kan rak kai lio ah BD kan rak kai lio ah hin kan sama ci nu le Lai siangngakchia kan rak buai i sama ci zong kha a palh lo. Dr. Esther Lun kan ti i hi Burma Baptist Chronicle timi cauk chungah Laimi hi ve a zin ce lomi an si hei ti ko sih. A cian tukmi an si timi ai ṭial tak cu Mirang pawl an rak ṭialmi mu mah kha a chim sual le ah cuti cu kan si ṭung lo tiah kan u le pawl nih an thin rak khang le kan thin rak khang tuk kan rak buai lio ah hin Laimi upa pawl an ra. Khrihfa lei upa pawl kha lio ah khan Reverend Tial Dum khi ZBCGS a rak ṭuan lio si. Reverend Tial Dum te, Reverend Pau Khan En te hna an ra i cu ahcun Reverend Kam Khua Thang khi a ra ve. A dang nih cun Falam holh hna nan chim, cun Kawl holh hna nan chim i Reverend Kam Khua Thang nih cun a nan nih Bible siangngakchia nan si ko, Falam holh le ka thiam lo, Kawl holh le ka thiam lo le Mirang holh lai in ka chim lai ti Mirang holh in a chim. Ngaih nuam ngai tin kan hei ruah. Kan dih le kan hawipa pakhat kha a thinhung cu a cu bantuk mi nehsawh cu ti si. Zeidah a kan nehsawh kan theih ṭung lo kan ti. Ah ve kei hi Mirang holh ka thiam tuk tiah pei a kan Kawl holh cu ai cua ko kha a kan nehsawh bia si. Nan nih zeihmanh nan si lo, nanmah te nan tin nang hlau, Mirang holh zong nan thiam lo, kanmah keimah nan Mirang holh a thiammi te ko ka si ti a kan nehsawhnak a langhnak si. Zeimi a langhnak um ti len zong a duh bak a thin ha ngai cu. Le ka ruahmi cu minung hi bia ai khat ko mi hi pei a si lo ning pin a ngaimi minung hi an um hi ti ka ruat cu. Bawi Jesuh Khrih a thlakmi thlaici zong hi phundangpi a ruatmi an um ti hi khan nih khan a langhter ngai tiin ka ruat. Arti cu a nem, sorry, arti cu a hak. Na chumh ahcun a hak ai cang nain a ti ai khat ko nain alu tu cu a nemter. A ti kha biapi lo, nangmah kha na biapi. Cucu thlaici vorhtu bianabia nih a kan chimh a si rua tiah ka ruah. Kan theih lengmang mi tuanbia Adnairam Judson hi siangbawi Sayaci Judah ta an ti lengmang mi hi 1813 ah Rangoon a phan. Kum ruk Kawl sinah thawngṭha chim. Uno an timi pakhat lawng a piangthar kan ti lai cu. Mah cucun a chim lengmang thongkhat riat hlei kua cun a chim lengmang nain Kawl pawl nih an lungthin put kha a thlen an i harh tuk. An lungthin put a hak tuk an ti lai cu. Kha tikah zeitluk i a chim hmanh ah a celh ti lo i a rengkun ah hin cun ka ti kho ti rua la lo. Cunglei ah kai ko ning tiah a ti i Inwah an timi ava an timi ah ai ṭhial. Cu ai ṭhialnak ah cun thongkhat cu riat le 24 ah an va tlaih. Nangmah hi sungṭhoh na si ko lai. Mirang holh na holh an ti le an tlaih. Awngpin le an timi khua thong ah an thlak. An thlak le thongkhat a tlawinak in ka chim thongkhat 826 ah a chuak. A chuak i a ruahmi cu Kawl pawl sinah hin cun ṭuan khawh dawh ka si ti lo a ti le Karen sin ka ṭuan ah ṭha lai dah Kawl hi cun lunghak tuk ai ti le Karen sinah ai ṭhial le a tawinak van chim si ahcun Kuta Phiu an timi pa he an i ṭuai i Karen sinah rian an ṭuan le a donghnak ah Mawlamyine ah center an tuah i Karen tam deuh cu Khrihfa an cinnak kong tuanbia kan hmuh. Atu a Kawl pawl cu an lung a ṭhawng tuk a hak tuk le Uno kha a hmasa bik a rak piangthar mi a si ko nain an karhcho lo ngai le tu ahhin Myanmar Baptist Union tiah an i ti le anmah hi ṭhangcho lo cem pawl ah an i cang. Karen tu cu zeitluk in dah an karh ti kha nan theih ko cu. Kanmah Laitlang ah Ata Carson nih a van honpimi sayate pali zong kha Karen sayate lawng dawh an rak si kha. Cucu Karen pawl an karh i an lung a khon tuk caah phundang i ka chim si ahcun Pathian nih a van thlakmi thlaici kha khamhnak thlaici kha Kawl pawl sin i hling lak lawng ah a tlak tikah hin a ṭhang kho ti lo le cucu vawlei ṭha tlak dingin Judson nih a ṭhialpi le Karen pawl tu ah a karh tiin chim khawh a si tiah ka ruah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nan theihmi tuanbia si Reverend Ata Carson zong hi a Su Chin sinah kum 12 rian a ṭuan cangmi si. A zoh tik hna hin a lung a dong. Hi hna pawl hi an lung a khong tuk a ti le teh si ko rua. Kum 12 a ṭuan cang i voi tampi ka chim cangmi si. Hei nolh zong cu san a tlai ti maw tlai ti lo dek. A inn hmun hna kan va hmuh cu mu. A umnak hna va nomh ning mu. Mirang pawl nih ṭha tein anmah ca ding umnak ding ah an sakmi Tezet khua i mission compound te hna a va ṭhat ning. Mah cucu a kaltak i Laitlang Hakha a ra. Ṭha tein Pathian kan biak khawhnak dingah har ngai in an nu he rian an ṭuan i tuchun ah cun zeidah a cang tiah cun a suchin pawl kha a kaltakmi hna Ata Carson nih a kaltakmi hna a suchin pawl kha kanmah tlangcung Laimi nih va bawmh hau in an um. Kan hnulei lio ah Reverend Thawng Cin a rak vei October ni 11 i a ra dingmi Reverend Thawng Cin nih khin Singapore kal a ka sawm cu. Ya vei kei ka hong kho ti ai lo. Kan Khrihfabu hmai ka khap ti lo ka ti. Ei dah hmai na khah hna lo ti ah nang cu zeiti paoh khual tlawng kho na si mission director na si. Kei cu kha nangmah nih na ka sawm le thau ah zarh thum chung training kan tuah cang i atu Singapore kal no cun dah si khawh ti lai ka ti. Ei dah kan ti lai ka ti tikah a chimmi cu a su chih pawl he na cawm kho ti lo ti. Tazet khua i a ummi an sianginn zong hi pi ah an ṭhial le zate pakhat nih thlakhat ah tingkhat lawng lah kha nei ti cu. Dollar 25 lawng thlakhat ah hmuh cu. Atu ah suimilam pakhat nan ṭuanmi hi 30 le fangthum hna nan si cu mu. Cu lio ah cun nih cu dollar 25 lawng an ei ti cu. Rangoon ah kha missionary pawl an rak um lio ah Ashuchin Center an rak sakpiak hna le ṭha takin a lung ah ma cu zong cu an ṭhingting kho ti lo le company pakhat an ap hna le ti dot ruk in an sak lai i a lami car ah hlei an tuah la le a kam kha an i cheu lai kap khat lei kha company nih an i lak lai kap khat lei Ashuchin nih an i lak lai i Ashuchin nih cun dot khat te lawng kha an pai lai le a dang dot ruk kha cu mi an hlanh hna la ti ziah mi cu an hlanh hna la ka ti le cu dot ruk an hlanh mi in cun pastor pawl lah kha an i pe la le pastor pawl lah kha an i pe kho ti lo ti cu tluk cun Ashuchin kha an der ti cucaah cun Mandalay ummi Reverend Thawng Hmung nih he tiah bawmh hna le a bawm cawk ti hna lo le kanmah ICBM hi bawmhnak kan hal le macu kong cu Singapore ah Asuchin GS he hlan lio MBC GS a rak ṭuanmi Sly Reverend Sly Aung Win he khan kan i tong hna la le Aung Win silo ka palh sual Asuchin director pa he khan kan tong hna la le macu kan i ceih la hong kan zul ko ti le a kan zul kho hna la lo ka ruahmi cu cu lio ah ka ruahmi cu Ata Carson nih hin Asuchin pawl rak kaltak hna an lungthong khong tuk cu lungkhon zong hi rak ṭha lo a thaici a tlaknak hi Asuchi nih a rak tlaknak hi an lung a khong tuk tikah a kaltak hna atu ahcun an nung kho ve ti lo le Kawl pawl bantukin an der le atu Asuchin hi biatak tein thawngṭha bia chimh ṭhan le bawmh ṭhan le zohkhenh ṭhan haumi phun in an um tikah hin ka lung ah a chuak ngaingaimi cu ee arti le alu phun hi kan si peng ko lo maw? Kan lungthin put hi a ti ai khah ko zongah a linh ai khah ko zongah kanmah nih kan ṭhumh lo ahcun thawngṭha zong nih hin a khon tuk ahcun a kan chei lo le a kan kaltak le a donghnak ah bawmh hau in a um khomi kan um ko lo maw ti hi ka ruat. Tuak cio ko u. Thil kan tonmi ai khah ko bu zongah kan rianṭuannak ai khah ko bu zongah rianṭuanmi thanuam tein a ṭuanmi le hi rian hi cu a si si lo timi kha kan i dang. Tahchunhnak sawsawh ka hei chim bia si a hmaan zong hmaan men lai lo. Bethel Creek ah hiti te hin sehzung ah rian va ṭuan ko ning law hiti te hin va um ko ning hawikom he dawt he va um ko ning timi a ruatmi kan um a cheukhat nih ah ar ka zuat la le ka rum la timi a ruatmi kan um le khakha ve aho kha a palh aho kha a hmaan ka ti duhnak a si lo kan lungthin ai khah kho lomi kha ka chim duhmi si. Macu lakah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi cu atu nai i thlaici a vorhtu pa a tlaknak zawn kha zei he dah ai khah ti ahcun caang 18nak i a chimmi he khan cun caang 18nak ahcun vancung pennak he ai khat a ti. Vancung pennak zong hi a rel i ka rel ah hin a ṭha deuh hnga maw? Cucaah hi bianabia sullam hi ngai tuah u: Lamhril i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a thei i a sullam a hngal ṭung lomi kha an si. An chung i tuhmi thlaici cu miṭhalopa nih khan a chuh dih. Vancung pennak chung nan lung chungah um tiah Luka thawngṭha dal 17 cang 20 le cang khat ah um kha aw. Atu hin kanmah le kan lung chung cio kha i dah ding a si ko, ruah ding a si ko. Zeitluk in dah na hna ngam? Zeitluk in dah Pathian he nan i pehtlaihnak ah atu chan holh in ka van chim si ahcun Pathian dawtnak na theihmi hi zeitluk in dah nai hnangampi? A cheukhat cu Pathian dawtnak ka thei te ko ṭung i hnangam lo em em kan um cu. Khi kan hmurka in maw silole kan i pumhnak ah maw ka khat khat ah maw Pathian dawtnak ka theih ti ve nai hrawnghrang i a vong lar ngaimi Facebook i a vong lar ngaimi cu holh theih lo i lam kha mu he ti rumro i lam kha Mizoram lei hong chuakmi lam si ko i kha bantuk kha Mizoram lei kum sau tuk an rak ti cangmi kan nih Lairam i hong chuah tikah khan a ṭhusai ngaimi pakhat in kan ruah i a biapi bik in Rengkun hrawnghrang a ummi i khe ṭhohcian hrawng hmobi hrawng a ummi caah khan mah kha zeitik khin dek nuamhnak pakhat bantuk ah khan a hong cang i khakha kha bantuk in a lammi hna kha thlarau lam a si ko tiah a kan timi khan um ve. An palh ka tinak si lo mu. Hi Pathian kong ah hin vei a hmaan le hmaan lo ti hi a buai ngaimi si i an palh ka tinak si lo. Asinain khati khan lunglawmhnak ka ngei ko tiah heh tiah a lam ko ṭung nain a hna ngam lo taktakmi an rak um ve cu. Pathian dawtnak ka tei ti a ti ko nain hnangam loin ee zeikhin dek khuaruah lo le ruah lo ruat viar kan um cu. Pathian dawtnak ka thei ti ko nain zei ka ti hnga pawngkam kong a tuaktan kho lomi kan um cu. Ka chim ka chim voikhat ka chim nain ka van nol rih hoi ko la. India ram ah Bible siang kai ka rak kal le ka kai kho lo le ka hong kir le sangau ah sangau ka riah ah hin meithla si le tipi a lian ciammam le zeiti tan awk ṭha ti lo. Atu Nathaniel nu a ni Nathaniel nu a pa far mu a pa a changtu nu he hin kan si le kan lungre thei tuk le hiti meithla zun thla chuah si ahcun Kawlram le kan tlung kho ti lo le fur chung sangau le pangkhua lawng pe kan hlat ko ne lai ti kan lungre thei tuk. Ah an kan chimhmi cu Sialam lei in va kal u law Sialam lam kam ah khin leikuang um le cu ahcun minung pahnih an riak ko cu hna cu pum vai vai thaiter hna u ti. Nathaniel nu ani he cun e kan ti le kan kal cu. Khana pahnih kha kan sinin zei phaisa thla kan hmuh la ti bak kha an ruat ko. Pum cu varal lei ah atu i a kan thihtak cangmi Reverend Ceu Kam a pa le nih khin leikuang an neih le macu leikuang kam ah cun a um cu aw. Khi pum khi kan la kho la lo. Pum dang sa mu an ti. Keimah nih cun tlanval lio kan ti cu ka lung cu a va ṭhawng pah ve le khoi pum cu te ka sam ko la ka ti le kha a tlang i a ummi mau cu ka va sam cu pasarih hrawng ka sam le ka dok la ka dok kho bak ka thlat ripi zong pawt viar. Amau kha cu ka sam khawh ko nain zun le thing nge le tuk i dawh kha a zeitin ka dok kho lo. Ka lungdong le a zan cu anmah sin cu kan a thaizing kan timi cu kan thil khan zo le khi pum va laknak ding ah hin kan nunnak pek a hau le pakhat nih va liauh a hau le cucaah cun na bawngbi na ka pe la maw na angki na ka pe la maw ti kha an ka ti le kal khal le kan duh tuk ṭung le dah mei hlan lio dah mei fate a um le te cu kai kin le cu ka dah mei tiang cu nan ka pe la maw ti si le e fur chung sangau umnak cun ka ti le Nathaniel nu ani he cun thil ri cu kan pek hna le pum cu ka pa nih a liauh le kan hei zoh ko cu a liauh zong cu a far lo cu a va lak le pum cu van kirpi le sangau le kan kal cu sialam le kan kal cu Nathaniel nu ani nih a ka chimhmi cu hina pahnih hi thau i vei cawimawi an rak tuah lio ah hin a lam taktak mi an si khat tluk a lam mi hi ti kan thil ria kan chuh viar ti le a thinhang ngai ve caw hi minung hi Pathian dawtnak kan thei ti hei lam ngai ṭung i cu i mi zawn ruahnak pakhat mah a ngei lomi minung hi kan um ve. A thlaici a tlaknak kha hling hrawnghrang si dawh si. Naite ah ka tonmi um hoi. Reverend Tawk Lian Bawi le tiin kan si cu. Motorka pahnih in kan ra pakhat kha Sangau in Aizawl lei ah a kal dingmi kha Laitlang in Laitlang ti thau in kan van honpi cia cu lo ahcun a laklawh ti si le vanchiat ah Reverend Tawk Lian Bawi motorka cu ṭhapi khi si le amah nih cun vanlawng changtu a kan ti le vanlawng nau a kan ti le cupi cun tipi cu tan le a tan khawh a dang pakhat kha an van tan le a lai mecer ah seh thi cu Kha bantuk seh a thimi cu battery dang battery u a dang i van ti lo cu an nung kho ti lo. Motorka pahnih vei lei kap ah bungtlang lei kap ah an dir. Cu pahnih lakah cun pakhat nih hin cun bawmh a kan duh tuk. Hi thilri nan kal khawhnak dingah zeidah kan bawmh hna lai ti kha a kan tuaktan pi le a dang pakhat an motorka cu ai khat bak cu cu nih cun ka bawmh sual hna la ti a phang ciammam le aw eh zeitin tak te ai ti tuk tak le kha kei cu kal ka ding ka ngei le ti le ving tiah bungtlang le a kan kal tak diam ko cu. An tonmi thil ai khat bak. Motorka pakhat a kal kho ti lo le ti lai macar ah a dir timi an ton le pakhat nih cun bawmh duhnak lungthin he a kan zuan hnawh le a biaṭhi u cu a kan pek le pinlei varal chuak tiang an a kan ti nain pakhat nih cun ka bawmh sual hna la ti phang le ving ti a tli ko. Khakha kan rak ngeih ciami lungput kan timi cu si. Kan apa nih kha khamnak zeitluk in dah an i fian le fian lo cu ka thei ve lo mu. Sihmanhsehlaw hi kan lungput hi Bawi Jesuh Khrih nih vancung pennak le thlaici kha a tahchunh tikah cu vancung pennak cu na lung chung i a um taktak i hnangamnak na ngeih ahcun thlaici kha lei ṭha a tla tinak a si. Cu hnangamnak cu a vancung pennak in a tah peng. Kannih nih hin ve khamhnak kong kan ruah tikah hin atu lio kan nunnak vancung pennak kan lung chung i a ummi vancung pennak he hin kan pehtlaihter tawn lo cu aw. Kan lung chung i a ummi vancung pennak Bawi Jesuh Khrih nih Luka thawngṭha dal 17 caang 20 le caang khat ah dawh a ti ka chim lengmang mi si le ahohmanh nih zohhmanh hika a um hi khika a um khih an ti kho lo zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu a ti cu a lenglei va sawh duh hlah nangmah na chung kha i zoh pennak na ngei maw ngei lo ti kha i zoh ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan timi kha thlaici vorhtu bianabia ah khan a kan chimhmi he khan ai khat. Cucaah cun a hung tla cio aho paoh nih hin le nangmah kha zei zawn ah dah na dir ti kha a biapi. Hling maw na si deuh asiloah lung maw na si deuh? Lung pawl zong hi ve hmurka in cun ve hei chim khawh si ko cu aw ka pemh hei ti khawh si ko cu aw na pemh le pemh lo cu nangmah lung chungah khan dawh a um leh cu ve na hmurka in cun hei chim khawh a si ko. Sihmanhsehlaw na lungchung taktak ah hin zei bantuk pennak dah um ti kha Bawi Jesuh Khrih nih Matthai 13 dal 18 nak ah sorry Matthai dal 13 caang 18 nak ah a chimmi si. 23 nak ah hin zeitindah a ti tiah cun vawlei ṭhatnak hmun i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei i a sullam zong a hngalmi kha an si. Vancung pennak kong na lung chungah a tla i cu a sullam zong hngalmi nuam tein vawlei hi vawlei ah vancung pennak a hmang khomi kha an si tiah a ti. Cucaah cun Khrihfabu a ngan a dam a dam lo ti tahnak hi thil tampi a um. A cheukhat nih cun Khrihfabu ngandamnak hi meeting hna an tah. Kei a caan caan ah meeting in tah ka hmang ve. Zomi Baptist Convention lio ah khan Zomi Baptist Convention hi a dam ti lo ti ka rak theihnak cu meeting ah an buai tuk ahhin cun eh hi a dam ti lo te ti kha ka rak tah ve. Rengkun i Lai Baptist Church i pastor ka ṭuan lio ah kan meeting hi a tuah ngai le bia a elmi pahnih cun um minung pahnih vai hei chim ko ning law ke ka tuan rak kai lio in ai rem lomi dah an si la ka ti. Surkhua in Pu Nelson Siang Or le a kan thihtak cangmi Van Ram Ceu pa kha pahnih kha bia ni el tawn. Pu Siang Or nih a chim bak le Van Ram Ceu pa nih kan kuat colh ti bantuk khan Van Ram Ceu pa nih chim le Pu Siang Or nih kan kuat colh ti bantuk khan LBC an kan rak um tawn le asinain a donghnak ah cun anmah pahnih cu punghman in ai el dingah kan ruah hna le zeitin el zongah a pawi ah kan chia ti hna lo. Khakha an um ve. Le sinain a dang ah a tlangpi in hi Rangoon Lai Baptist Church kan tluang ko rua ti ka hei ruah tawnnak cu meeting kan tuah ah a dang kan el bal lo. Tluang ngai khin a va kal tawn. Ma cu nih cun a cheukhat nih cun kan damnak hi an tah. Sinain ka ruah tikah makha tahnak kha a tlam a tlingmi tahnak cu si lai ti ka zum lo. Kei atu hi ti ka ruahnak ah hin thlaici kong zong hi ngandamnak tahnak a si ve rua tiin ka hmuh. Kan lungchung cio i kan ngeihmi kan ngandamnak, vancung pennak kan teh ning, Vancung pennak chungah kan luh ning Bawi Jesuh Khrih nih cun nun chung i ngeih dingmi Pathian pennak kha kan timi si mu. Cu Pathian pennak kan lung chung i a luh dih nih hin Khrihfabu kan ngan a dam le dam lo hi tahnak pakhat a si ve rua tiah ka ruah. Cucaah tu zing ah ka biadonghnak ah hitihin chim ka duh. Ti a lum ning cu ai khat ko la. Battle Creek kan umnak he ai khat viar ko. Ṭhal caan ah amah ning si ko. Kan i khat kan tonmi mu. Fur zong ah kan i khat ko. Khuasik a tla le snow zong kan i khat ko. Sihmanhsehlaw cu kan tonmi ai khah ko bu ah hin pakhatnak cucu kan tonmi a pahnihnak kan tonmi kan dihlak te hi cuti ngaingai in mirang holh thiam zong kan um lo cuti ngaingai in mirang lak i a vai fonh kho zong kan keimah pumpak zong hi mirang lak hna pastor tuan kho ding hna ka si lo kan dihlak te hi har ngai in rian a tuan i thazaang in rian a tuan i lungrethei nawn a tuanmi kan si kan tonmi ai khat mi a pathumnak Khrihfabu pakhat ah kan um i pastor kan i khat ko. A zidang pastor hlei kan nei lo. Kan sining ai khat ko. Sihmanhsehlaw hi Khrihfabu kha hi kan sining kha lunglawm tein a cohlang i a Pathian na ka dawt Pathian na ka khamh thluachuah na ka pek hika hmun ah hi ṭha tein na ka umter i cucaah na sinah lunglawmhnak ka chim la hawi he zong kai si la lo hawi ṭhat lonak kong zong ka tuak la lo lunglawm tein hi Khrihfabu ah hin kai manh caan ah kai pum la dam lonak na ka ngeih sual le cucu Pathian na ka umpi la teh sihmanhsehlaw dam te hi ka kum ko si ahcun ziah hi Khrihfabu cu ka dawt lai lo ka fim lo bupi ka thiam lo bupi san ka taih lo bupi in cei hi mirang hna pawl nih an rak tuah ciami le an rak ngeih ciami thil cu na ka hrawmter cu keimah pumpak cun tumhui le namtong lawng pe ka tlaih khot thiam ko cu tu chun ah cun ka iPhone vialte ka computer vialte ka inn ka lo vialte tilum vialte tikik vialte bawipa nangmah na ka pekmi pei si cu kai lawm la te ti a timi minung um khawh a si. Cu lakah cun phunzai si si lo hi Khrihfabu hi cu lakah lawngte pastor zong a lakah Khrihfa upa zong a lakah zeimaw si lo Baptist Khrihfabu hi cu si si lo eh a vei a cawlcang deuhmi Khrihfabu kan herh ko eh kan hlasak zong hi si si lo eh a ti khomi hi ti rak um ve khawh a si. Cucaah cun a pumh zong ka huam lo zei zong ka huam lo hei ti hei um huar zong khawh zong ka si ve. Bethel Creek cu chia tuk le cucaah cun ka dang ah seh kai ṭhial ko hei ti bantuk phun zong i ruah khawhmi khi a um ve. Minung cu aho hi a palh i aho hi a hmaan deuh ka ti duhnak si lo. Sinain nanmah tein nan lung chungah vancung pennak a um le um lo kha i theih ding a si. Zeicahdah cucu ka ti tiah cun Bawi Jesuh Khrih nih thlaici vorhtu le vancung pennak Pathian pennak kha a fonh caah cucu ka chimmi si. A karlak ah Jesuh Khrih nih hin a tenhmi a um. Cucu zeidah a si tiah cun Hebru miphun Judah miphun kha caang hranak ah a tenh hna. An theih ko nain hngalhter hngalh an i duh lo. A bia in cun ti seh, a ngaih cun nan ngaih len ko lai, sihmanhsehlaw a sullam nan hngal lai lo a ti. Nan theih ko nain a sullam nan hngal lai lo. Zeicahtiah cun hi mi hna hi an lung a khong cang. An hna a pit i an mit kha an i chinh. Cuticun rak si hna hlah sehlaw cu an mit nih khan khua a hmuh hnga i an hna nih khua a theih hnga i an lung nih khua a hngalh ko hnga. Cun keimah lei ah an i mer hnga i ka damter ko hna hnga, tiah Pathian nih a ti. Isaiah chung bia kha Bawi Jesuh Khrih nih a van ti ṭhanmi a si. Nanmah tein kanmah tein kan lung chung kha i ruah i aa ziahmi hi ka dam ṭung lo ti ruah ahcun i mer bak i Bawi Jesuh Khrih sin i kan i mer ahcun Pathian nih a kan damter bak la. Na lung chung a dam maw dam lo ti kha mah tein i check ding a si. Na lung chung a dam lo sual ahcun cucu damnak dingah Bawi Jesuh Khrih sinah i mer hna usih ti kha tu zing ah sawm kan duhmi hna si kai lawm.